Ngiriwe neza nanone abanywanyi b'ibiganiro byacu abatwumviriza muherereye hirya no hino ku isi twongeye kwifuriza ijoro ryiza cyane abatwumviriza kuri ino mbonesha kure yacu ari nayo yanyu Burundi News TV mbonesha kure imwe rudende ibandanya kubashikiriza amakuru akomeye cyane amakuru yihuta agezweho aravugwa mu bigendanye n'umutekano politike diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye turi mu ijoro ryo kuri uyu wa kane turi ku igenekerezo ya 17 Gitugu 2024 tugiye kurabira hamwe rero ido nido ry'amakuru akomeye cyane yiganje kwakomeje kugenda aravugwa muri uno mwanya ndetse n'andi makuru yiriwe aravugwa uno munsi. Uyu munsi harakomeje kugenda hibonekeza amakuru menshi cyane agiye atandukanye ariko kandi turaza kwibanda kuri agezwe aravugwa mu gihugu cacu ciza c'u Burundi mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino ku isi. Dore ingingo nkuru rero tugiye kwibandaho canke tugiye kugarukaho muri kino kiganiro cyacu cya rino joro. Mu gihugu cacu c'u Burundi by'umwihariko abegereye inzego z'umutekano biravuga ko baburijemo igikorwa kigendanye no kongera gutorokesha General Aigeme Bunyoni aho asanzwe arafungiye mu ibohero rikuru rya Gitega nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira. Bivuga ko rero ari umugambi ukomakomeye cyane by'umwihariko wari waje kugenda urategurwa namwe mu bayobozi bakomakomeye cyane barimo abayobozi bakomeye mu nzego z'umutekano aho bivuga ko ari umugambi umaze iminsi urategurwa by'umwihariko n'abarimo General Prime Niyongabo asanzwe ari umugambi mukuru w'igisoda c'u Burundi. Icakora ntashyirwa mu majwi dore ko haravugwamo abandi basoda bagiye batandukanye bato bato bivuga ko boba bahawe amahera kugira ngo babashe kuba by'umwihariko botorokesha uyu mugabo asanzwe ari igikomerezwa ngaha mu butegetsi bw'u Burundi dore ko yabaye umushikiranganje wa mbere ngaha mu gihugu c'u Burundi ndetse akaba yarigeze no kuba umuyobozi w'igipolisi ngaha mu gihugu c'u Burundi. Yagirizwa ibyaha byinshi cyane bigiye bitandukanye ku buryo rero by'umwihariko ubutungane bwamuhamije ibyaha bigiye bitandukanye ku buryo yakatiwe cyangwa se yahanishijwe gufunga ubuzima bwe bwose. Bivuga ko kandi uyu mugambi wari wateguwe mu gihe by'umwihariko umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika nawe atari mu gihugu by'umwihariko yamaze kugira uruzinduko mu nama ikomakomeye cyane yagiye guhagararira General Major Everson Ndayishimiye yiga ku mutekano wa Afurika cyane cyane nga mu karere k'ibiyaga binini cyane. Ni umugambi uvuga ko by'umwihariko uyu mugabo General Aigeme Bunyoni yagombaga gutorekeshwa hanyuma agashyirwa mu muduga hanyuma akaba yonyuzwa inzira y'ubutaka akaba yorongikwa mu bice bigiye bitandukanye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Bivuga ko abariko barategura iyi gahunda babiko barakorana by'umwihariko na bamwe mu bantu bivuga ko bo barahunze by'umwihariko mu mwaka wa 2015 baherereye mu bice bigiye bitandukanye cyane ku butaka bwa Kongo basanzwe bariko barategura n'undi bikorwa bigendanye no gukora ku butegetsi General Major Everson Ndayishimiye. Aya makuru rero by'umwihariko ni amakuru yaje kugenda aratangazwa n'umwe mu begereye igisoda c'u Burundi yavuze ko uyu mugambi waburijwemo ariko inzego z'umutekano zikaba zirinze kuba zoshyira aya makuru ahagaragara mu gihe Burundi busigaye bwaririnze kuba bwopfa kugenda buratangaza amakuru akomakomeye cyane amakuru ariyo yose akomeje kugenda aravugwa muri rusange. Bivuga ko rero Burundi bugiye gukoza ibigendanye n'umutekano ndetse by'umwihariko no gukomeza ibigendanye n'ubutasi ku buryo bukomakomeye cyane. Uyu munsi kandi by'umwihariko haje kugenda aravugwa inkuru y'umwe mu bapolisi bakomakomeye cyane nga mu gihugu c'u Burundi yaje kurasa umunyagihugu cyangwa se umukenyezikazi asanzwe ari umudandaji w'ibitenge bikaza gutuma abanyagihugu benshi bagerageza nabo kuba bomugirira nabi cyangwa se bomuhitana. Hari n'amakuru kandi yakomeje kugenda aravugwa aho turaza kwisunga cyangwa se kwibanda ku busesenguzi bwaje kugenda buratangazwa n'abatari bakeya aho baje kugenda barasesengura ndetse banagaragaza neza yuko by'umwihariko batewe impungenge ndetse by'umwihariko bagaragaza neza yuko by'umwihariko gahunda zigendanye no gusenya umubare wa FDLR ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bizogorana mu gihe batajya umunwa mu kugaragaza ko FDLR atabushobozi ifise FIDC atabushobozi ifise bugendanye no kuba yohangara cyangwa se yohangamura by'umwihariko iyi FDLR mu nyuma y'iko rero ari bikuye mu masezerano aherutse gusinyirwa i Rwanda mu gihugu ca Angola nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira canke aradutangariza canke aratugeraho. Nubwo rero by'umwihariko hobaye ibikorwa byo kwemeza izo gahunda hari abatajya umunwa mu kugaragaza ko by'umwihariko ahubwo ari akaryo keza ko kubona uko aba FDLR bashobora kuzisanga mu bice bigiye bitandukanye by'umwihariko cyane cyane bakazisanga nko mu bihugu nk'u Burundi nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira cyangwa se aradusumira.
amakuru akomeza kugenda aratugeraho by'umwihariko cyangwa se akomeza kugenda aradusumira, akaba akomeza kugenda aragaragaza neza yuko by'umwihariko inzego z'umutekano bwa ku butaka bwa Kongo nazo zizeye neza ko zidafise ubushobozi bwo kuba zohangana cyangwa se by'umwihariko zosenya uyu muhari wa FDLR. Abasesenguzi baragaragaza neza ko icyaba cyiza ari uko uruhande rw'u Rwanda ndetse na Kongo bakongera bagahuza imbaraga nk'uko byabaye mu maoperasiyo menshi cyane agiye atandukanye, ndetse yagiye anatanga umusaruro, bakongera gushyira hamwe mu bikorwa bigendanye no guhangana n'uyu muhari wa FDLR. Ndabahaye ikaze rero mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu, abatwumviriza murere mu bice bigiye bitandukanye, twifurije umugoroba mwiza ndetse turanabifuriza ijoro ryiza cyane. Abatwumviriza by'umwihariko bari mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, abari mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino ku isi, turabifuriza amahoro y'Imana cyane. Nimba ari ubwa mbere usanga rero kuri ino mbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV, mbonesha kure imwe rugende ibandanya kubashikiriza amakuru akomeye cyane amakuru yihuta agezweho aravugwa mu mutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi. Byonda kwanditse sabone kugira ngo usharonka amakuru n'ibiganiro byacu bitandukanye. Ikaze. General Guillaume Bunyoni yigeze kuba umushikiranganje wa mbere w'igihugu cy'u Burundi ndetse anaba umuyobozi wa polisi mu gihugu cy'u Burundi, yongeye kugarukwaho rero n'ibimenyesha makuru bigiye bitandukanye haba mu gihugu cy'u Burundi, cyane cyane ibimenyesha makuru rero bitegamiye kuri leta cyangwa se bidakorera mu kwaha kwa guverinoma ya Evariste Ndayishimiye. Byatanguye kunyara binoganurwa bivuga ko rero leta y'u Burundi yoba yaburijemo cyangwa se ikaba yaje kuyendera afata bamwe mu bari bafise umugambi wo kongera gutorokesha General Guillaume Bunyoni nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira. Bivuga ko rero ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo hamaze kugenda arashika amatsinda menshi yiganjemo abariko barahunze by'umwihariko bagirizwa kugerageza gukora ikudeta cyangwa se gutembagaza ubutegetsi bw'umuhisi Petero Nkurunziza mu mwaka wa 2015, ndetse by'umwihariko n'abandi bariko bariyamiriza ikirungo cya gatatu cyo muhisi nyine Petero Nkurunziza, bakaba barakomeze kugenda barakora icyo twakwita nk'ubufatanye mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, ndetse kaba bivuga ko bashobora kuzaza mu gihugu cy'u Burundi baje bakazakora agashya. Bivuga ko kandi hari bamwe bari mu gihugu cyacu cy'u Burundi imbere mu gihugu basanzwe baranakorana, aho leta imaze iminsi irafise n'amakenga kwimukira bamwe na bamwe bariko barava ku butaka bwa Kongo bakaza mu gihugu cy'u Burundi banafise akarangamuntu. Amakuru avuga ko by'umwihariko hari amakuru atari ivumbi yihuta avuga ko mubegereye by'umwihariko inzego z'umutekano bavuga ko by'umwihariko hari ibikorwa bigiye bitandukanye byari bimaze iminsi biriko birategurwa bigendanye no gutorokesha uyu mugabo muri rusange. Bivuga ko rero General Major Evariste Ndayishimiye yahatiwe kenshi kuba yorekura uyu mugabo, ariko kandi akagira amakenga yuko bishobora kuzomukwegera kuba atakongera kugira gukizana n'abanyagihugu. Andi makuru akaba avuga ko General Major Evariste Ndayishimiye by'umwihariko yifuza by'umwihariko kuzerekura uyu mugabo yaramaze kugenda by'umwihariko aramukubagura ku buryo bukomakomeye cyane ku buryo ashobora kuzova mu ibohero n'ubundi atakintu na kimwe yo kwimarira. Hari n'abandi bavuga ko by'umwihariko iyo bategereje kuzamurekura mu gihe amatora azaba yegereje mu rwego rwo kugira ngo yongere agarure igikundiro mu banyagihugu, babone yuko by'umwihariko asanzwe ari umuntu by'umwihariko afise icyo twakwita umutima mwiza, nk'uko amakuru akomeza kugenda aragaragara canke nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusomera. Bivuga ko rero ari umugambi wateguwe ubwo by'umwihariko bamwe mu bayobozi bakomakomeye cyane mu nzego z'umutekano bamenyaga amakuru y'uko by'umwihariko umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca agiye kuva mu gihugu cy'u Burundi, akaba yari yitabye inama ikomakomeye cyane yagombaga kujya guhagararira General Major Evariste Ndayishimiye by'umwihariko y'abayobozi bagiye batandukanye bakomeye mu muryango wa Afurika y'Amajyepfo mu rwego kugira ngo barabira hamwe ibikorwa bigendanye no guteza imbere umutekano. Amakuru avuga ko by'umwihariko ubwo yitabaga iyo nama by'umwihariko cyangwa ubwo hategurwaga urugendo rw'iyo nama, aribwo rero bamwe mu basanzwe barakurikiranira hafi ibiberanga mu gihugu cy'u Burundi bavuze ko cyangwa se banamenye yuko hariko harategurwa uyu mugambi muri rusange. Bamwe rero bavuga ko bari ko baragerageza mu rwego kugira ngo bazabeshyere Gervais Ndirakobuca, bavuga ko aribo yasize arateguye uwo mugambi, akaba yarahise by'umwihariko yagiye muri urwo ruzinduko kugira ngo azagumeyo, ariko kandi leta ntacyo yigeze iratanga
gutangaza kuri aya makuru icyakora mu bihe bitandukanye General Agemi Bunyoni bitewe n'izina afise ndetse by'umwihariko n'amatungo yarafise nga muri kino gihugu cy'u Burundi n'amahera yarafise n'uburyo yavugaga rikumvikana n'umwe mu bantu bakomeje kugenda bagaragazwa neza yuko by'umwihariko n'imigambwe ndetse n'imiryango igitandukanye ko atagomba kuzohera by'umwihariko mu munyururu nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusomera. Bivugwa ko rero by'umwihariko amakuru akomeza kugenda aratugeraho adafise ivumbi yuko n'umuryango we waba uri kurakora ibishoboka byose kugira ngo utange ibishoboka byose uyu mugabo abashe kuba yokugwa by'umwihariko mu ibohero mu gihe asanzwe arafise n'indwara zigiye zitandukanye harimo nk'indwara ya diabete aho by'umwihariko akunze no kugwara mu buryo bukomakomeye cyane. Uyu munsi kandi nibwo haje kugenda haravugwa ibiciro bishasha bigendanye n'isukari ya Sosumo nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira. Amakuru adafise ivumbi aravuga ko by'umwihariko umushikiranganje mu byajejwe harimo n'ubudandaji nga mu gihugu cy'u Burundi yaje gushyira hanze itangazo agaragaza neza yuko by'umwihariko u Burundi bwamaze kugenda barashiraho igiciro gishyashya kigendanye n'isukari. By'umwihariko isukari yarirutse kuduzwa ikava ku 3500 igashika ku 8,000 yamaze kugenda irashyirwa ku 6,000. Ni igiciro n'ubundi abanyagihugu batigeze bishimira bavuga ko by'umwihariko kiri hanitse bigendanye n'amikoro bafise ndetse by'umwihariko kigendanye by'umwihariko n'uburyo ubuzima buhagaze nga mu gihugu cy'u Burundi bakaba bavuga ko by'umwihariko ataho bavuye ataho bagiye. Mu gihugu cy'u Burundi kandi hongeye kwibonekeza amakuru agendanye no kugandagura abantu aho by'umwihariko abapolisi bongeye kugenda barakora ibara nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira cyangwa se aradusumira. Jya kunda kugenda ndabamenyesha cyangwa ndababwira yuko by'umwihariko bigoranye yuko hoshira umunsi umwe cyangwa ibiri ata muntu n'umwe yishwe cyangwa se agandaguye cyangwa anyerejwe ngaha muri kino gihugu cacu cy'u Burundi. Uyu munsi rero hongeye kugenda haraboneka amakuru akomeye cyane yongeye gusiga icyasha iki gihugu cacu cy'u Burundi cyane cyane inzego z'umutekano binyuze mu gipolisi. Icyaha cyaje kugenda kiraba by'umwihariko cyaje kugenda kiraba mu ijoro ryakeye by'umwihariko mu gace ka Gatongati ni muri zone Rugari muri komine y'intara ya Muyinga ni mu majyaruguru y'uburengero bw'u Burundi. Abanyagihugu bahise bafata umupolisi rero warashe umuntu baramukubita bikomakomeye cyane ndetse imbunda ye iribwa bikaba bivuga ko yaje kugenda iratwarwa n'umuntu ataje kugenda aramenyekana. Uyu mupolisi ukorera rero mu mujyi wa Muyinga azwi cyane ku izina rya mama wa leta. By'umwihariko wishwe ni umugabo ukomoka mu gace ka Gatongati witwa Zamborina akaba ari umugabo uri mu kigero cy'imyaka ishika kuri 40 nk'uko rero abanyagihugu baje kugenda barabitangariza abamenyesha makuru bacu. Ati bagize bati igihe byabaga rero by'umwihariko Zamborine yari afise amajerekani 2 ya lisansi ku igare igeze umwihariko abapolisi 2 bamutegetse guhagarara ariko yanga kubyubahiriza. Umupolisi rero yahise amurasa atararenga umutari rero apfira aho ngaho nk'uko biriko biratangazwa. Abagabo 2 by'umwihariko bari aho ngaho rero bahise baratera uyu mukozi wa polisi by'umwihariko y'u Burundi nk'uko byoma biratangazwa. Amafoto yiwe yakomeze kugenda aribonekeza by'umwihariko aramwerekana ameze nabi nk'uko biko biratangazwa. Yakomeretse bikabije mu maso ndetse abo bantu abanamwambuye imbunda yiwe hakaba atazwi rero aho yoba yagiye. Abatangabuhamya rero bari aho ngaho bavuga ko umupolisi yaragiye kwicwa iyo rero hataba bagenzi biwe batabaye mu nyuma y'iko rero mugenzi wiwe bari kumwe icyo gihe yahunze akajya gusaba ubufasha. Mu majwi rero yafashwe akaba ari karakwirakwirizwa ku mbuga ngurukanabumenyi harimo n'urubuga rwa WhatsApp. Umupolisi yahamagariye bagenzi be by'umwihariko kwica abanyagihugu bashaka kuturimbura. Abanyagihugu bavuga ko ubwo rero bahageraga itsinda ry'abapolisi ryarashe rero amasasu menshi mu kirere. Muri icyo gikorwa kandi abagabo benshi baho ngabo ntibaraye mu ngo bivugwa ko by'umwihariko bahunze batinya kwihorera kwa polisi. Mu ijoro by'umwihariko ryakeye by'umwihariko abahagarariye ubuyobozi bw'intara ndetse n'abapolisi n'ubutasi bwerekeje Gatongati batangaje ko by'umwihariko hatanguye amatohoza kugira ngo hamenyekane ingene ndetse n'impamvu y'ibyo ngibyo nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira canke amakuru akomeza kugenda aradusumira.
tugaruke ku yandi makuru akomeye cyane yakomeje kugenda aravugwa by'umwihariko cyane ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu nyuma y'uko ibiganiro biherutse kubera i Rwanda by'umwihariko byahuje intumwa za Kongo ndetse n'iz'u Rwanda ndetse n'intumwa za Angola yaje gusiga n'ubundi hemejwe gahunda yo gusenya umubare wa FDLR. Hari bamwe batajya umunwa mu kugaragaza ko imbaraga canke ubushobozi bwa FARDC igisirikare cya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo kidafise ubushobozi bwo kuba cyohangana na FDLR nk'uko biriko biratangazwa. By'umwihariko rero abatari bakeya baremeza yuko icyaba cyiza ari uko hokongera gukorwa ibikorwa bihuriyeho by'umwihariko mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba haboneka imbaraga zo guhangana n'uyu muhari wa FDLR muri rusange. FDLR amaze igihe ari ikibazo gikomakomeye cyane ku butaka bwa Kongo, ku butaka bw'u Burundi ndetse kikaba n'ikibazo ku butaka bw'u Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga binini cyane. U Rwanda rwakomeje kugenda rugaragaza ko FDLR ari ikibazo gikomakomeye cyane mu gihe ifise umugambi wo guhungabanya umutekano w'igihugu ndetse ikaba ikomeje no gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside. Ku ruhande rwa Kongo yo ikagaragaza ko atakibazo na gitoya FDLR yakabaye iteza cyangwa se inateje, mu gihe ku ruhande rwa Kongo bavuga ko ari abagwanyi badafise icyo batwaye ndetse bamaze no gusaza. Nyamara by'umwihariko hari abasesenguzi babona gusaba FARDC cyangwa se igisirikare cya Kongo gusenya FDLR by'umwihariko ari ikizamini kiruta rero gusimbuka urukiramende kuri Kongo Kinshasa, akaba ari bamwe mu basesenguzi. Haraheze iminsi rero twumva amasezerano ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye byagiye biraba, nubwo byagiye biragorana, ariko kandi ubu ingabo za leta ya FARDC by'umwihariko zikaba zariyemeje kurandura umubare wa FDLR ndetse no guta muri yombi abagwanyi bawo bakuru barimo na Generali Ntahunguka Pacifique uzwi nka Generali Omega. Ibyatangajwe na Minisitiri w'itumatumanako akaba Minisitiri w'itumanaho n'itangazamakuru ku butaka bwa Kongo, akaba nyine n'umuvugizi wa guverinoma ya Kongo bwana Patrick Muyaya, araherutse gutangaza ko by'umwihariko mu rwego rwo gukuraho inzitizi izo arizo zose zagiye ziragaragazwa n'igihugu cy'u Rwanda, ubu ngubu bahisemo gukora ibishoboka byose kugira ngo basenye uwo muhari mu buryo bweruye. N'umuhari by'umwihariko ubushakashatsi bugaragaza ko FDLR by'umwihariko yo yarashinzwe mu mwaka w'2000, ubwo rero habaga kwihuza kw'imihari igiye itandukanye. Ibyo bice byose byagiye biraba by'umwihariko bya FDLR byagiye biraba mu gihe uyu muhari kandi ukaba ufise abagwanyi baharugwa mu bihumbi bishika muri 4 babarizwa muri brigade zikurikira harimo Samaria, Jericho ndetse na Credo. Uyu muhari by'umwihariko wa Credo rero ukaba ari nawo uzwi nka Clapo, umuhari usanzwe urakoreramwo abasoda badasanzwe. Harabaye kurasana mu gihe gitandukanye by'umwihariko hagati ya FARDC mu gihe habaga habonetse ukutumvikana, ariko kandi kenshi hakabaye FARDC n'igisirikare cya Kongo by'umwihariko nicyo cyagiye kirahomberamo cyane, hagiye harapfa abasirikare benshi ndetse n'inkomere. Ikindi gikomakomeye cyane nuko rero abenshi mu basirikare ba FARDC higanjemo abatojwe na FDLR badashobora by'umwihariko kwikora mu nda, aho twavuga nka Generali Mugabo, Colonel Rugayi ndetse na Generali Mayaga ndetse n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye. Hari bamwe batajya umunwa kandi mu kugaragaza ko bwana Tshisekedi nawe azi neza ko adashobora kuba yo kwikora mu nda kugira ngo abashe kuba by'umwihariko yasoza cyangwa se yakwigizayo uyu muhari wa FDLR, nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira canke amakuru akomeza kugenda aradutangariza. Amakuru yihuta akomeza kugenda aradushikira cyangwa se akomeza kugenda aratugeraho arerekana neza yuko inzego z'umutekano cyane inzego z'umutekano by'umwihariko za Kongo zidashobora kuzakora ikosa rikomeye by'umwihariko rigendanye no kuba bafata ingingo yo gukomeza guhiga ba FDLR. Bivuga ko ingingo ihari ari imwe by'umwihariko ari yo gukomeza cyangwa se ari ishoboka ari yo kubaburira bakaba bahungira mu gihugu nk'u Burundi, ariko bigoranye ko bashobora kuba bo barwanya. Hari n'abatarya umunwa rero mu kugaragaza ko by'umwihariko kuba muri ibi bice hakomeje kugenda haragaragara ibikorwa bigendanye by'umwihariko no kuba hohigwa abo bagwanye,
nabyo bitashoboka mu gihe bivuga ko hari bamwe mu bagwanyi babyaranye na bamwe mu basoda ndetse n'abandi bagiye batandukanye mu gisoda ca Kongo. Igisirikare cya Kongo kandi bigaragazwa ko mu gihe kitaba gifite FDL kidashobora no kuba cyomara imisi myinshi kitaramburwa ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira. Abasesenguzi bakanzura bavuga ko icyaba cyiza ariko hakongera gukorwa operation ihuriweho ay'ingabo za RDF z'u Rwanda ndetse na FDL na FARDC bahuriza hamwe ibikorwa byo guhiga iyi FDLR. Ni mu gihe kandi ibikorwa byabaye muri operation zigiye zitandukanye zabaye imbere by'umwihariko akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe amahoro n'umutekano ku isi ONU katangaje ko byatanze umusaruro ku kigero cya 70%. Ndashimiye abanywanyi b'ibiganiro byacu dusubira mu masaha ari imbere.